Ia viia le Atua i lenei itula le afiafi. E ia te maua le agaga e tumu le faaaloalo ia ma te faafeiloai atu ai foi i lenei lava itula o le afiafi o le Aso Sa. Ia, e lenei foi auaunaga ia e pei ona i foi le auaunaga atu i le laumua nei Wellington. Ia e pei foi ona i ai Aso Sa taitasi i luga o le tatou auaunaga o le Global Kingdom TV Channel. Ia, ma te faafeiloai atu ai i le tuafa o Iesu Keriso o le Nasareta i lenei foi itula, ia, i le paia ma le maave eseese o le tatou atunuu, ia o lo o maua mai foi lenei auaunaga, le ai lou leo e fai ma fofoga taumolimoli o le uso foi ia Fuimaono, ia o lo o vaavaalua i lenei auaunaga po o lenei polokalame lenei afiafi, ia e faafeiloai atu ai i le suafa o Iesu. Ia e le mafai ona faagaloina foi le faatalofa ma faafeiloai atu i paaga masani ia a lenei foi polokalama. Faatalofa atu i lenei foi itula, talitonu foi ia ua maea foi sauniga ma tapuaiga sa faapea foi ona na taitasi i tatou ma ulufale atu i malumalu tapuai o le Atua. Ia o lau fatuaiga tausi lena, tatou tafifi pea ina ia tatou maua le lagona lea e tatou tapuai ai i le Atua. Ia e le gata foi i tatou maua le mafanafana i le tatou au faatasi ma le auuso i totonu o le fale o le Atua, ia o le tatou faalogo ai foi i lana upu. Ia le Atua, talitonu foi la, ia ua maunati foi le faafofogaaga a le atunuu i le upu a le Atua i lenei aso. Faafeiloai faatalofa atu le faatonu o lenei auaunaga, susuga ia Mike Bretta, ia ma le auaunaga i Aukilagi o Tauhuhu. Ia e le mafai lava ona faagaloina le faafeiloai faatalofa atu i CEO, ia po o le faafeagaiga taulagi, ia o lo o faapea foi ona na faafoefoeina lenei foi auaunaga atu i Niu Sila nei. Ia faatalofa atu i le agaga e tumu i le faaaloalo i lenei afiafi, talofa, talofa lava. Faafeiloai atu foi i le susuga i le toeaina faatonu, ia po o faapea foi ona taitaia le auaunaga a le tatou TV channel i Samoa, susuga ia Paulo Mikaele. Ia faatalofa atu i lau susuga Paulo, ia faapea foi le aufaigaluega ia a le tatou TV 10, ia o lo o faapea foi ona faaalualu ai le tatou polokalama ma nei auaunaga i le finagalo o le Atua. Ia viia le Atua, malo mo auaunaga matagofie. Ia e le gata foi i lea o galuega maeaea o lo o faia pea mo le finagalo o Iesu i le lalolagi, ia o tatou ola ma outou soifua ai. Faatalofa ma faafeiloai atu i so o se tasi o maua mai nei auaunaga. Ia faatalofa atu i lenei afiafi, viia le Atua, malo lava le onosai, malo foi le mafuta mai. Pea lava e maua mai so o se tafa o le lalolagi e maua mai ai nei auaunaga po o lenei foi polokalama. Ia, fiafia lava i maua ma te faafeiloai faatalofa atu i lenei afiafi. O le mafai foi ona faagaloina ia Ekalesia o lo o punonou ma auauna i totonu o Wellington nei, totonu o Petone, ia faapea foi Stokes Valley, Lower Hutt, ia o lo o faapea foi le matou punonou ma auauna ai, e faafeiloai atu i auauna a le Atua ma faletua, ia o Ekalesia, ia aemaise foi nofo a toeaiina malolo, penisione malolo, ia o lagolagosua i le galuega, faafeiloai atu ma faatalofa atu, malo faafetai mo le tapuaiga, ia o lo o faapea foi ona manuia ai pea faiva, ia ma auaunaga eseese o lo o feagai ma i matou i lea lava aso ma le aso. Ia viia le Atua i lenei afiafi. Faatalofa atu i so o se tafa o e maua mai ai lenei auaunaga, ia faatalofa ma faafeiloai atu i au mea mamae, ia aemaise o uo pele o e fiafia e mafuta mai lenei polokalama, ia matou te faatalofa atu i lenei afiafi i totonu o le laumua nei Wellington i le suafa o Iesu Keriso le Nasareta. Ia faatalofa atu i lau susuga Fuimaono, ia fai foi ona ta feiloai i lenei afiafi i le upu a le Atua, ia aemaise foi faasoa le upu a le Atua i lenei afiafi. Malo le soifua manuia Fuimaono, ia le alii i lenei afiafi. Ia, ae o le a ou taitaiina i taua i le tatalo, ia ona amata ai lea o le tatou polokalama i lenei afiafi. Tatou faasolo ai lea. Viia oe le Atua, faamanuina lou suafa silisili ese. Matou tuuina atu foi lenei auaunaga ia te oe Agaga Paia, oe lava e te molimolioina lau upu i loto o tagata uma lava, o ai foi se maua mai ma faalogo i lou finagalo i lenei afiafi. Matou te tatalo le Atua, agalelei atu, faamanuia i lona loto, agalelei le Atua i le agai atu o lau upu i luga o peau galugalu o le ea, talo ia i ai lau faamanuiaga ma lau faauuga. Faamanuia le Atua ma e agalelei i le mamalu o lau atunuu, e i ai lau agalelei i le tapuaiga a Ekalesia aemaise o au auauna, ia i ai lou agalelei ma lau faamanuiaga. Faamanuia i maua, Mataina e lou Agaga Paia, faauuina e lou Agaga Paia. Uma na faia lenei galuega, e tumau lava le faatauvaa le tagata e foi a le viiga ia te oe, ona o lou suafa Iesu. Amene. Amen. Ia le Atua, ia, atu i lau susuga Fuimaono, ia mo le faafoefoeina foi o le ta polokalama, ona o le taitai ta polokalama lenei afiafi, malo, na foi ua maea foi sauniga sa feagai ai Fuimaono lenei afiafi. Ioe, ioe. Ia le Atua iu ma le manuia. Ia, ia le Alii. Viiga foi i le Atua. Ou te manatu e faagasolo le tatou polokalame. Sue mai tatou tusi o le Filipe 3. Ia, Filipe 3, tapu fuaiupu 12 14. Ia, o ia lea maua mai se faamalosi mo i tatou. Filipe 3, 12 14. Ia, o ia lea maua mai se tatou faamalosi. Ia faapea ona luitauina le olaga faaleagaga. Fai sau tu mo i tatou faapea tausisi pea ina ia maua le tau. Tausisi pea ina ia maua le tau. Haleluia. Ia, lau susuga Soalo, se e faitauina mai le ta. Ia le Atua. Ia faafofoga mai le faitauina o le Afioga Paia a le Atua mo i tatou i lenei afiafi. Lelei pe seei ua ou maua nei, ma ua ou atoatoa ona lelei nei. A ou te tausisi atu pea, pe mafai ona ou maua, o le mea na maua ai au e Keriso Iesu. Le ausoe, ou te le manatu ua ou maua, a o le mea tasi ou te faia, ou te faagalogalo i mea ua tuanai. Ou te momoe punouai foi i mea o lumanai. Ou te tausisi atu i le faailoga ia maua ai le taui na valaauina ai a'u mai lugā e le Atua iā Keriso Iesu. O lelei, o i tatou uma o e ua atoatoa ona lelei, ia tatou manatunatu i lenei mea. Afai foi e ese so outou manatu i se isi mea, e faaalia mai e le Atua lea lava mea iā te outou. A o le mea ua tatou oo i ai, ia savavali faatatau lea lava mataupu, ia manatunatu i lea lava mea. Amen. Ia faamanuia le Atua i faitauina o Lana Afioga Paia i lenei itula. Malo lava. O mafaufau lava i lenei tusi faitau, aua pei ona tatou vaavaai i le tatou autu, o le tausisi, tausisi. O mafaufau la i te iloa alii Soalo i aso ia o laitiiti a. Aso ia o laitiiti, te iloa na ta mafuta mai a o o laitiiti a. O le mea ou te ofo ai, a, talu lava na o na ta mafuta, o lou tino a. A pei o le tino o le tagata tamoe, a lou pei na tatou vaavaai ai. O o o ta o tu o laitiiti maua vaavaai mai a. O le tino lea la ta te mafuta. O le tino a lea. A tatou vaavaai la le i le tatou tusi faitau. A pe o lo ata mai ai o se tagata. O tatou vaavaai ai o tapenaga foi o le tagata tamoe e tapena. E tatou vaavaai e le gata i toleni, e fai faaleo le seevae, a o ona laei, e laei pei o tagata o sauni, e tamoe a. O le tamoega foi la e tamoe ai tagata tamoe a, e i ai taimi e faavaivai ai, e i ai foi taimi e oo mai ai le fiu, e i ai foi taimi e faalogo mai ua tiga le tino a, ua faalogo atu le tino a, pei ua le tau a. Ae pa o a tatou vaavaai ai, o le vaai agai i le tini, a, o le mea lea e sili ona manaomia. A tatou vaavaai, e ui lava la ni tiga ma faigata e oo i le tagata tamoe a, ae tasi lava le taulai a le tagata tamoe a, ina ia ua taunuu i le mea a, e taunuu i le tini a. A ta vaavaai la i ai i le ta tusi faitau ma ta manatunatu i ai a, tusa o ou vaavaai lava a, tusa o i o lo o aoao mai ai, o tele se aoaoga o lo o faapea ona aumai e le e aposetolo Paulo a, i le tamoega faaleagaga. A tatou vaavaai ai, e ui lava e tele tiga na uia e le aposetolo Paulo, a, ae pe a ta vaavaai ai i le tusi lenei o Filipi a, o lo o ta o lo o tusi mai pei o la e olioli le tamaloa a, o la e lui mai pea tamaloa Filipi ina ia tausisi pea a, onosai pea a, alualu pea i luma a, aua o lea ua iloa lelei e Paulo a, e i ai le iuga o le faamoemoe a, e i ai le iuga o le faamoemoe a, o le sini foi lea tatou te agai i ai a, o le ola e faavavau. A tatou vaavaai loa sina tala e tatala ai le tatou the background o le tusi lenei na tusia e le aposetolo Paulo. A tatou vaavaai foi la i tusitusiga na tusia e Paulo lenei tusi a o i ai o ia i totonu o le falepuipui i Roma. A tatou vaavaai foi la, e ui lava la na noanoatia o ia i filifili, pa e susulu mai lava le olioli i ona tusitusiga. A tatou vaavaai i le mataupu e tolu o Filipi, o lo o faamanatu mai i Paulo ia te i tatou, o le faatuatua e le sau mai le amiotonu i le Tulafono, ae ala mai le faatuatua ia Keriso. A tatou toe vaavaai foi la, o lo o faamatala mai e Paulo ia Filipi, fai mai, ui lava o au o le Iutaia, o au o le fai, o au o le Farisei, o nā mea uma, o ota nā mea uma, o ota nā mea uma, ina ua ou maua Iesu. A tuutuu mai la i le vaitaimi nei, tusa o lea fai mai Paulo, e ui lava na ia na ua aoga le au Tusi Paia, e ui lava ua maua le Master of Theology, Master of Ministry, o ngā mea uma, ota uma nā mea uma, ina ua maua Keriso. Amen. O vaavaai la i ai, tusa o le luitau lava a Paulo ia Filipi, ina ia tausisi pea. Alu alu pea i luma, finau pea, auā a tatou vaavaai i lenei tusi, vaavaai atu ia Paulo, ua amata ona faavaivai ia le au kerisiano i totonu o Filipi. Na vaavaai atu Paulo ua amata ona toe foi i tua nisi, o nisi ua amata ona faasauaina. Tusi loa e Paulo le tusi lea. A tatou vaavaai foi la, aumai e Paulo lea, le tagata afeliti, le tagata tamoe a pei ona tatou vaavaai i totonu o Roma, tusa o taaloga ia masani na fai i totonu o Roma, tusa o tuliga, o taufutuliga o solofanua mea faapena. Tusa la tatou vaavaai ai la, a o mea ia lea vaai ai Paulo, aumai loa e Paulo se ata, se ata ina ia faailoa ai ma faamalamalama lelei ai ia Filipi, e le se e le o le iuga lea, e i ai le iuga, e i ai le iuga, o le mea manaomia, o le onosai, onosai, ae le i talata, talaina ta mataupu i nei manatu. La sau ni mafaufauga foi i le talaina o le ta tusi faitau. Manaia la ua e faatātā tulaga e pei ona i ai le ta autu, ia aemaise foi o lea ua e talatala malieina, ia e le i oo atu i le talatalaina le ta fasifuaitau ia. O le manaia ia a Fuimaono, manatu foi o le ala foi lea na tatou o i le lotu i lenei aso. Amen. E gata foi lea, i o aso uma tatou te o i le lotu. O lenei lava mea, tatou te o i le lotu, tatou toe tapuai. Tatou tapuai i le Atua. Ia o nisi e pei foi ona e saunoa, na e silasila ma e vaai foi i le tagata lenei. Ia lea foi ua tatou e feiloai, a ua oo foi i le tagata matutua. Ia o lea lava e te vaai mai, ia e pei foi lele o lea e te vaai o se tagata tamoe, Ia, e sao lelei. Silasila mai ma lou silasila mai i le tino o le tagata, e te iloa e, ia o au foi nga kolegu, e le faapea e kolegi. E te Amen. E fiafia tele au i mea tau taaloga foi. Ia ae peitai ina ua oo mai fiafia i le upu a le Atua. Oh, hallelujah. Sole se moni a le tala a le Tusi Paia. Ia. Mai o le olioli, o le olioli le Alii, o lota malosiaga lea. That's right. E leai se isi mea sili na ta olioli i le taimi nei, aua o le tele o tusiga a le aposetolo Paulo i totonu o le tusi nei, o le tele ia i le upu lea o le olioli. E faapea mai lava le tala a le aposetolo, ou te fai atu ia te outou, ia outou olioli. Yes. Ia saga olioli. That's right. O le tele ia na tautala ai Paulo. Aisea? O le tiga le oo e pei ona e saunoa Fuimaono. Le oo o le aposetolo i tiga e le matagofie i le tulaga o le tagata la e tamoe mo le Atua. Ae oo mai lava tiga i le aposetolo i tulaga o mea uma ina ua ia talia le Alii, o le gata i na sopo i vasa a tatou vaai i le featofaiga o le tagata nei o Paulo ma tulaga na oo i ai. Se tulou Samoa i lau faafofogaaga. E featofai e galu, featofai i lea tulaga ma lea mea i totonu o nuu ma luga o tupu, so se mea. A o le a le mea na matau i ai, na vaai ma tausisi ai le vaai a le tagata nei o Paulo. Concentrate lava le vaai a Paulo i lona taui. Ina lea ta te talanoa i ai. Ina ia maua le a? Le taui. E le o manatu la Paulo i le tino lenei, ae manatu Paulo. Mai e, o le aposetolo e fai mai, e le i maua foi e ia le mea lea. E le o maua lea tamoe. A lea fai mai, e oo foi ia te au faapea ua ou maua. E le o fai atu Paulo, o mauga. Ae taumafai foi Paulo. Ia, pei foi la tatou, lea tatou taumafai tatou tausinio i le tini, faamoemoe o le ola e faavavau. O le aim ia tatou, o le aim ia tatou lea tatou te aim ai, ia tatou maua le lagi ma le ola e faavavau. That's right. O le taui lena, ila o le tulaga lena e pei ona tau talatala ai ta mataupu. Ia, o si ou manatu na Fuimaono. Amen. Ae le i oo atu ta polokalama i tulaga o isi. I le manaia ia lou saunoa mai i le tala lea a Paulo fai mai, nei e faapea ua ou maua. Nei e faapea ua ou maua e leai le o lea foi o tamoe au. O lea foi e tamoe au ma lou au kika, o au foi vaivaiga o lea foi tamoe foi au. Amen. E faapena, faapena le vaai o le toatele o tagata i le taimi lenei. Toatele o tagata e vaai loa foi i le tagata ma se mamalu mamalu le tagata. Ae le iloa, o le foi e tuli mai foi ua ia. O le o le tamomoe mai foi le usu ia ula le ia. Foi ia Mike Beretta ia, o le tamoe mai foi le usu la. Amen. A pei ona tatou vaavaai ai, fai mai Paulo, te le i oo i ai, o le ke kaikai oo, a o le foi ke kamoe foi ia ua. Ai se aga o te fia oo i le mea lea ua tapena i le Atua mo. O te fia oo i le mea lea pe na na folafolina. Amen. Hallelujah. E fani manatu faapea na aumai a, e le faapea na tatalaina ai ia le ta ia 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 ta faasoa lenei i tuna a. O fai se fesili faapea, e faapefea ona tatou tausisi atu pea ina ia maua le tau. E faapefea ona tatou tausisi ina ia faapea na maua le taui, ua faapea na saunia e Keriso mo tatou. O le manatu muamua te fia aumaia faapea, faagalo mea ua tuanai. Mo e puno wa ia. O le fesili, e faapefea ona tatou tausisi pea ina ia maua le taui ua saunia e Keriso mo tatou. O le manatu muamua te fia aumaia, faagalo mea ua tuanai. Le maua mea fuaiupu le fuaiupu Filipi e 3 fuaiupu 13. Mo le lava, so ale fina feta mea fuaiupu le 13. Le au soe, ou te le manatu ua ou maua, a o le mea tasi ou te faia, ou te faagalogalo i mea ua tuanai, ou te mamoe punouai foi i mea o lumanai. E pei la na tatou faa, pei la na ta faasoa muamua, pei ona taua mai e Paulo, nei e manatu o pei la lea ua uma ona ta faasoa i le mea na alofa mai i Paulo, e le o ia au se atoatoa. Ae o se isi ma o se isi manatu na oo mai ia te au, afai e te manao i te fia tamoe punouai pe faagalo mea o tuanai, tuu ese le agasala. Ave ese le agasala le tau te, aua o pau lea le mea o lea ou te vaai ai o se mea e faapea ona taofia tatou e alu agai i luma po o le tamoe punouai. O le muamua Ioane mataupu muamua fuaiupu 9, afai tatou te tautau a tatou agasala, sa mea e faamaoni ia ma le amiotonu, e faamagalo a tatou. O i o tusa o se mea lea o lea ou te vaai ai, o se mea o lea e taofia le toatele mai tagata mai le alu i luma. Toatele o tagata o fia alu agai i luma, fia tausisi e alu agai i luma. E faigata tele ia te ia ona faagalo mea ua tuanai. Tusa o lea ua mafaufau ai ia. Kele kele au mea sese ua faia. Faapefea ona faamagalo e le Atua ou sese a ma ou leaga. A pei ona tatou vaavaai fai mai e, pei ona tatou vaavaai tatou faitau, fai mai e faamaoni ia ma le amiotonu. O le a le loloto o le agasala tatou uia, o le a foi le leaga o le agasala faapea tatou faia. Ma le tala moi, a tatou le tuuesea mea ia, e le mafai ona tatou agai i luma. Le a sau faasoa i ai? Manaia, ia le Atua, manaia tele le mea lau tai ai. E fai lau tala, e le mafai ona ta, na ta e ma ta tamoe. A la ta te, la ta te faafafaga se o le, o le, o le, o le mea tatau ona fai, ave ese mea ia e faalavelave le ta te futi i lota, ua ta te le mafai ona tamoe ma ave se mea. That's right. E pei o se ata faaitai foi lea. Ia, o le tulaga lena o le, o le, o le, o le, o le mulimuli mai o le agasala i o tatua. O le mulimuli mai o ni avega mamafa. E ala la na tau le alu i luma, o le tele o mea la e tau That's right. Tulou Samoa i lau faafofoga. O le tele o mea la e amo. Aua o le mea moni lava lau tala Fuimaono, o le tasi lea mea ua faalavelave ai le tatou tamoega. Ona ua malosi le tatou tausoa, tatou tauamo o avega, o avega, o avega mamafa lea tatou te feagai ma tatou e faamamafaina ai lau savaliga, e faamamafaina ai lau tamoe. Ona o le a o le tele, e le gata i mea totonu o aiga ma mea totonu mai, e le gata i mea totonu o ekalesia, a o mea e faavelave ia te oe, o mea na e faavelave le tatou tamoega lea tatou te i ai. A o le finagalo o le Atua, ina ia aveese mea ia, ae tatou tamomoe punouai. O le finagalo lena o le Atua. Ina ua i tatou tamomoe a, aua e leai se faapea, e pei foi o lau moni. E leai se afeleki foi lea, o se taufetuliga, o le a amata ma tō tuuga, a la e fusi lau avega e te alu mai. E tele fuiga tamoe ma le mea lena. E te iloa oe, e tamomoe uma atu o tagata tamoe i luma. Ae la e te taumafai atu ai tua na, mamafa tele le mea le tauave. A o le manaoga lea i le tagata le taitai le mea, aveese le mea na i tua, tatala ese, ae tamoe, e faigofie ai lau tamoe. Pei o sau soso atu lea Filimone. Ia le alii. Alo mana e faasoa. Amen. Pau na o mea lava le tuuese o mea uma. Tuuese uma o mea mamafa na i o tatou tua. Aua o le tamoe na i luma, e faigofie mea uma pe afai e tuuese na mea uma. O le isi mafaufauga na aumai ia te au, o le lafoai o mea ua tuanai pe na e saunoa mai ai. Tele mea foi lale o achievements na a, achieve ai tatou a. A lea lava tatou te upiupe ai i mea ia na tatou achieve ina a, mo success a, mea ia na success mai tatou a. O le a tatou te mau i mea ia na tatou. A le fai mai ia, ia, fai mai le tala Tusi Paia, faagalugalu na mea uma, aua e te faalagolago. Aveese le agasala, aveese mea na na e achieve ina aua o mea na, a, mea ia te faapea ua e successful ai. O mea foi na e fai na taofia ai tatou ma le alu agai i luma. Na te taofia oe mai le tamoe punouai ma le alu agai i luma. Aua a tatou vaavaai i Isaia na e fuaiupu e 4, 38 ma 15, mai na faagaloina, faagalo mea muamua. Aua le toe mafaufau i mea ua mavae. Faagalo, faagalo, o mea, o mea ua tutupu, faagalo nā mea, o mea lelei ma mea leaga. O tele o tagata e manatua na o mea leaga. Ae manaomia leaga. Faagalo uma mea uma a. Ae vaai, vaai, matai le vaai a, matai le vaai a. Pei ona tatou vaavaai ai a. E le, e le, e le, e le, e le, e le lelei le vaai a le tagata pe afai e tele mea la e faasalavei mai. Afai le faasalavei mai le fili i luma, e te fiu e vaai i luma e te le iloa atu. Seiloga e te tago e aveese a. O nisi e tatou faapea, pala e faia nei mea. E le iloa o oe a. O le tagata lava a. Ae pei ona tatou vaavaai, aveese le agasala, e le gata foi na aveese mea ua tua. Faasoa Faauluta Tili'i. Pei la ua outou mai le tala a le faifeau. Mai le tala a le faifeau. Lava mai ai isi taimi. A tusi a Apolo sau foi ave au i o i le. A, ia, mai, fai soana na a le tiakono fai le faifeau. Ia fai o uso. E o sau ki Apolo si i o i o. A, e leai o vaena savali o ma e alu a oe. A oe a ia. A, ia ko isi taimi tatou faapea o le tiapolo. Ia a o lau filifiliga. A, ae pei o le mea lea o tatou talanoa i ai. Fai mai le aposetolo, faagalogalo mea ua tuanai. Yes. E iloa o le o le o le o le uiga tonu lava lea manao i le Atua ia i tatou. That's it. Faagalo mea ua tuanai. Ae vaai le tamoega mai ngā nuu o Isaraelu i le ua ese mai. A, e le mafai lava ona galo iā Isaraelu. A, Yeah. Ua pipii mau pea ia i latou le, le, le lagona tuai, a, o manatu tuai, o lagona faatō i lalo, o lagona o le pologa. Ae le pipii mai ai i o latou loto. A, Yeah. So o se taimi lava la, ua oo Isaraelu i le manuia ma latou, ua amata foi ona vaai atu, ia toe, toe tepa foi i o, a, e le mafai ona galo ia i That's latou. right. Tiga la latou i lona pologa, tiga la latou i lona mafatia ai ma matautia mea na faia. Ae toe manatu ai o, a, That's right. o le a, la e pipii ai o latou loto lagona tuai. A le manaoga o le Atua, faagalo, faagalo. E te iloa e le faagaloina mea na. E le mafai ona tatou maua lagona fou, ma That's manatu right. fou. E le Yes. mafai foi ona tatou vaaia le mamalu o le Atua ma lona taui ma ana faamanuiaga ia i tatou i so o se taimi. Pe a tatou le faagalo le tatou tuanai. E Amen. iloa le mea na ou te fiafia i le aposetolo Paulo, a, ma ua momoe punouai i faagalo le tuanai, a, Ae vaai ma tausinio lana vaai i le tini ma le faamoemoe. O le uiga foi lena i tatou i le taimi lenei, ina ia tatou vaai ma tulimatai lo tatou taui, aua o le tatou taui o lo o faatali mai i tatou, ma e le faigofie le tatou taui. O le tatou taufetuliga Fuimaono, e i ai Tulafono o le taufetuliga. E i ai Tulafono, e le faapea e leai ni Tulafono, ae vaai i Tulafono o le taufetuliga lea e tatou te i ai, o le tala aposetolo, e le Tulafono. Aua a leai Tulafono, e le mafai ona tatou tini taunuu i le taui ma le faamoemoe ma le sili. O lau soso atu lea. Amen. Amen. Te manaia o lau faasoa, aua toe, aua e soosoo tauau lava ma le ta manatu lona tolu, taulai lau vaai i le lumanai. Amen. O le isi mea lea e manaomia e tagata kerisiano, o le ia e taulai lelei le vaai i le lumanai. Pei ona ta talanoaina. Aveese le agasala. Lea la ua aveese le agasala. Aua le toe mafaufau i mea tuana. Ia. Fai mai loa la ia. Ia, vaai loa la ia. Vaai i lou lumanai. Ia. O i na mea i tatou ona o i tusa o se mea taua lea i le tagata kerisiano o le vaai i lona lumanai. O le Epeu le 12 mataupu muamua ma lua. Ia tatou taufetuli ma le onosai. Taufetuli ma le onosai i le tuuga ua atofaina mo i tatou. O i tatou te vaavaai ai o lo o faamalosi mai lava Paulo ia Filipi ina ia vaai le lumanai. Aua te vaai i tua, aua te vaai autafa, ae vaai i luma. Tele o tagata i le vaitaimi lenei e puupuu vaai. Na sika vaai ai i luma ae le o vaai i le mea atoa. E sika mai mea ala e fia vaai ai. A le vaai le manao i le tua tatou e vaai ina ia lautele lau vaai a pei o le vaai pei o le silasila o le Atua ia te i tatou. E faapena foi le tatau ona tatou vaavaai. O lo o tatou vaavaai, toatele o tatou lea ua i fai mai le tala o toatele ua tamamoa, toatiti ua toatiti ua oo i le tino. Aisea e faigata? E le faigofie. Ne i e faapea o le saoasaoa o lou tamoe e leai o le tumau, o le tumau lava pe ona tatou vaavaai ai. Manaia lou faasoa mai foi i le se illustration e fai mai ai. O tagata e tamoe ae fai ma tepa i tua, e i mana o le mea manaomia e tatou o le a faagalo mea tuanai ae tamoe pu. Amen. Latu Fuimaono, e i ai le isi mea e tatau ona tatou focus i ai tatou Yes. Ma vaai pea o tatou mata. O lou vaai i tua, e le o se mea lelei. E finagalo ma le tala a Iesu. Tala foi aposetolo. Leaga tatou vaai i tua, tusa o tatou e toe tepa. Na o mea leaga ma mea le lelei te i Samoa. Mai tua. A le manaoga o le Atua i tatou luma, mai le manuia. Yes. A e vaai e, tele tagata tausiō, tamomoe, tamomoe paʻu. Ona o le a? Tamomoe, tamomoe paʻu. Ai, ona e le faigofie. O le manaia la ia o se tamoe paʻu toe tu. Leaga o le finagalo, tamoe tu, tulai, tamoe. Tamoe. Keep going. Keep going. Aua le, aua le faavaivai, tu luga tamoe. Ae pagā lea, paʻu atu lava nisi paʻu toe talo atu. A tatou manatu a tatou i le faigofie o le mea loa toe vaai. Manatua loa le avalota. Yeah. A tatou manatu, o le a le mea toe tepa i tua le tina, toe tepa ia. Ua, toe tepa loa i tua, e i ai le mea na tupu. Yes. Pagā lea o le tala faanoanoa, le atoa le numera o le aiga, le atoa le aiga. Talofa ia tamā ma fanau. O le a, o toe tepa i tua, tepa i le agasala. O tepa i tua i vaivaiga. That's right. Tepa i tua i la. Ua le focus lana vaai i luga i tamoega le tamoe, le tamā ma le fanau. That's right. Tamoe i luma, tamoe, tamoe, tamoe ua lata mai le faasau. That's right. E faamalosi atu lea, Amen. Amen. Faapea le faapefea le tausisi ina ia maua e tau o tapenei Iesu mo. Manatu muamua tamoe, galo mea o tuanai ae tamoe i luga. Aveese le agasala, aua e toe vaai i mea o tuanai. Taulai lau vaai i le lumanai. Manatu lona lua, pea agai i luma lau vaai i le faamoemoe. Vaai i luma, aua e i ai le faamoemoe. E le fai le Filipi na fuaiupu e 3, fuaiupu e mataupu e 3, fuaiupu na e 12 faamolemole. Yeah. Faamolemole lava. Fuaiupu e 12. 12. E le peiseai ua ou maua nei, ma ua ou atoatoa ona lelei nei, a ou te tausisi atu pea e mafai ona ou maua o le mea na maua ai au e Keriso Iesu. Amen. E tausisi pea. Pei ona tatou vaai o le sailiga a Paulo ia. Pei ona tatou vaai o le tausisi tamaloina ia. Maua le mea lea o le faamoemoe a ua vaai Paulo e i ai le faamoemoe o le mea lea. O lea la ua tausisi atu pea tamaloina ia. Maua le faamoemoe a pei ona tatou vaavaai le autu a. Vaai, agai lou vaai aua e i ai le faamoemoe. E i ai le iuga o lou faamoemoe, e i ai le tauhi tatou galuega. O lava le mea e manaomia e tagata kerisiano o le fai o le onosai. Onosai, tausisi pea, alu pea i luma. Sa faasoa e le. Ia, o le mea lea na e le vaai ai le aposetolo Paulo, o le mea na maua ai au i te visi. That's right. E na maua ai. E na maua ai ia le aposetolo. O le fesili lea. Yeah. Na maua e Keriso Iesu i luga le ala. I lona maemae. Lona agai mai e faasauaina le Kerisiano. E vaai oe i le mea na maua ai e Iesu. Yeah. A la na vaai ai ai, e iloa e le aposetolo e le i faigofie le mea. Lea la ua vaai, ua tepa le aposetolo i le mea lea le finagalo ai le Atua ia te ia. E tatau ona ia faia. Lea la e ave ai ma vaai pea i le aposetolo, na taulai pea i ai lana vaai. O le mea lea na maua ai e o Keriso Iesu, a o le finagalo foi lea o Iesu, o lea manao ai ou te faia le mea e finagalo ai le Alii. That's right. Pei foi o le lagona lena ia te i tatou. Nei tatou tepa taulai i le mea na tatou talia ai Iesu Keriso. O fia e le faigofie ma lelei se auala na ou maua ai au Iesu. That's A right. tatou fai foi tele o tautinoga ma nisi o tautino. Taliaina Iesu, fea na maua ai? Na maua mai totonu o isi fale. Na maua mai i le isi mea. Yeah. A o mea e le matagofie. That's right. Ae peitai, na vaai le mea na maua e Iesu. Yes. Na focus la i le apostolo, talofa e le mea na manao ai Iesu. That's right. Tai ai au, ae ou vaai atu ma faalogo i le leo fai mai o au o Iesu. Amen. Na le ave i ai le vaai a le apostolo. Amen. Pei ona atu lea. Amen. Malo. Viia le Atua. O le isi mea na ou maua mai i le atu lea. O le finagalo o le Atua na faapitoa lava mo. It's a personal call. A e i ai le faamoemoe. It's a, the purpose, God's purpose is personal. Tofa uma la atu ma le Ma le valaau a le Atua i le olaga o le tagata. Na o le valaau a le Atua, na valaau nei ia tatou tama. God's call for every man is personal. Pei ona tatou vaavaai le Ieremia 29 fuaiupu 11. Aua ua ou iloa manatu o manatu e. E loa manatu ea i le malaia. Na, ina ia e taua mai ai lava a. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you, not to harm you. Plans to give you hope and a future. A tatou vaavaai la a. Aumai le Atua i le tagata toatasi le faamoemoe ina ia tamoe lava o ia. Tofo lava tatou ma le valaau a valaau nei tatou i le Atua. Pei ona ta vaavaai i lenei itula a. O le valaau lea a le Atua ia i taua. Ina ia faapea ona faasoa le upu a le Atua. Ina ia faapea ona luitauina ia Kerisiano. Ina ia faapea ona tausisi pea, alu pea i luma a. Ave taua o se lamepa ina ia toe faapea ona faamanatu i le aiga o le Atua. Ia, o se faamalosi foi na faamalosi mai ai po o lea, e ui lava i le tatou ia fita, faigata o lenei olaga, ae pei ona e taua, olioli pea ma alu pea i luma. Amen. So faasoa a ta te le i o atu i le isi ta manatu lea. Manaia, aua lea ta te i ai i le vaega lea. Ia. E pei foi lona o le faigofie o lenei tamoega tatou te i ai. Na, e toatele ua tamamoe, tamamoe faiaina le taufetuliga ma le tamoega a. Le tuliga o le taui ma le mea lea tatou te vaai ai, e ese le faigofie. Ona taunuu, oka e taui le faatu. Yes. E ala la na tatou le maua le taui lea tatou te vaavaai i ai. Ona lea, ua oo mai le faavaivai. Amen. A o le faamalosi lena mo i tatou le aposetolo. Yeah. E aumai ai le upu le oli oli. That's right. Aua a puna le oli oli i totonu o tatou loto, leaga o le oli oli, o le mea e mai totonu. O le mea a le Atua le oli oli. E puna i totonu o le loto le oli oli. Yeah. Oli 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 pea. That's right. Ae o le fiafia ia, mea gata i fafo. Amen. A o le oli oli, mea na e faaaoga i le oli oli. Ona ia, ia te nuu i tatou. Ai ai te tatou le oli oli, na na e pau atu a pau i lalo tu alo. Amen. O le tagata taua lena mo Iesu. That's O right. tatou lea tatou te fetuli i le ala. O le ala tanu e tele e tagata ua paʻu i le ala lea. Yes. E le faigofie, we are on the racing. That's right. We are running on the racing. That's right. Lea tatou te i luga o le tamoega. Amen. Tamoe, tamoe fea. Tamoe le auala. Fele te tamoe. Fele ma te tamoe. O le ma te tamoe i luga o le ala o le finagalo o le Atua. Amen. Faapena foi ia te te foi lau tamoega te tamoe ai. Ina ia aua ne i gata, aua a oo ina valaau mai le Atua, pe afio mai Iesu, na tatou vaaia loa le taui ma le faamoemoe. Tele ua momoe i tumamau, tofa mai tia o tatou tuaa. Alofa e. Faigaluega a le Atua, auauna a le Atua. Tatou tausinio i le ala e le faigofie. A ū ma toe tutū. La latou vaai lau taunuu. Latou vaai. Lau vaai le taui lea. Ua matamata i le taui. Le taui lena, le faamalosi ai le polokalama ma le auaunaga i lenei afiafi. Samoa, tausisi ina ia tatou maua le taui. E le na o i matou, e le na o faifeau, e le na o e ua folafola le upu ma le Atua. A o le manaoga lena o le polokalama ma le auaunaga, ina ia tatou maua faatasi le taui ma le faamoemoe. O le ola e faalavau e saunia le Atua mo e ua alolofa ia te ia. Lau se fatu lea. Amen. Viia le Atua. Amen. Manaia ia aua ko te soo e foi le isi taua le isi o manatu lea o mai ia. O pei ona e taua le tamoega. O le tamoega e manaomia, tonu o le tamoega e manaomia foi e le tamoega o le o le o le o le tapena. Tapena, tapena pena ina ia faapea na ready. O le isi upu o le sau ia o le upu faa-Peretania, you need to put a little bit of effort. So tele o tagata tamoe le vaitaimi nei, tagata moe a faapaganoa foi la lea le tusa o laika moe ai le i ai le mafaufau i le mea lea tupu. Ae e manaomia le tapena, le tapenaina o oe ia aua ia le tamoega. Pei ona ou vaai i le Filipi mataupu e 4 fuaiupu 13, ia e taumafai ina ia avea oe ma le fiafia mai ai le Atua. Sorry, o le muamua, o le muamua Korinito, mataupu e 9 fuaiupu 24 ma 25. Na e aumai ai foi se faifeau faapea, tamoe ina ia i le auala ina ia e maua se tau. Le uiga la e fai mai ina ia e tamoe ina ia e iloa o le a e maua le tau. Aua e te tamoe foi la le, pe o te maua ea pe leai. Ae leai leai, tamoe ai ina ia iloa e ke maua le tau ia. O le tamoega foi lena e manaomia le tapena o oe. You need to be discipled. You need to be disciplined. You need to focus. Ia taulai lau vaai. So se tagata lava, so se tagata e feleti lava e sauni se tamoega umi. E te vaai ai e i ai lona ofu e tu ai le vai, e foi le ofu e tuaina i lo le foi le faasumalie, a ua e alu alu ati e faalogo atu mago le tino a. Mai le lole, tusa la ua tapena o ia, faapena foi le olaga faa-Kerisiano, e manaomia le tapena lelei o i tatou. Aua le taufetuliga lea, pei ona tatou, pei ona ou fai atu i muamua, e manaomia le faaso'oina o i tatou. E manaomia le taulai o le tatou vaai, aua o le tapenaina loa o i tatou i la, e faafaigofie ai loa mea uma. Tau faasoa Panunu. Manaia, manaia lea ua e olu vaega manaia. E le faapea o le tatou tamoega o le tatou tatou mua i loto. Tatou e loto That's lava right. Le uso e ia o mea fai tonu o le galuega, o le ekalesia. E i ai vaega la e manaomia ai lau galue. E falana e saunoa fui mamo. O le tamoega ia ia ona Tulafono. Yes. E i ai foi ia au tapenapenaga e tatau ona e tamoe ma e alu ma. E le gata ia faamau lelei lou fuifui, ia o lau faguvai, ia i ai le faguvai. E tapa i ai. E i ai foi sina mea ua e te te ua e faasoa malie. Ia po o se mea foi lele matutu le faaitu po o lou fofoga. E fai foi ona avatu faasusuka. E mafai ona maua le malosi i toe alu. Ma toe alu e faapena uma le finagalo o le Atua. E le faapea na o tatou omai ai i totonu o le loto tatou filemu. Sole, Amen. Tatou tamoeina. O le i ai Tulafono o le tele ia o mea e taua. A o mea na, o le mea na, e mafai ona tapenapena ai tatou. O le tatou tapenaga le la, lena, e le mafai ona tatou nofonofo ai. Ae tatau ona tatou tapena i vaega uma, o le a le mea e tatau ona fai? Vaai e tatou le soifua maloloina. I totonu o le galuega a le Atua. E le gata o lea ia e faitau le Tusi Paia, taumafa le upu a le Atua, faasoa le upu a le Atua, tofa le upu a le Atua, talai le upu a le Atua. Pau mea ia e tamoe ala e fai. Tau ia agalelei i le isi tagata, alofa i le isi tagata, e te tamoe ae fai. O le tamoega lena, o lau tamoega lena la e fai. Ala le faumai faataumafa le isi tagata. Faapena, e te le mafai ona e tamoe faasamasamanoa. E te tamoe ua i ai tapenaga uma ia te oe, e mafai ona faaauau ai lau tamoega. Leaga e le faigofie le ala. E le faigofie. A tatou vaai i le ala tatou tamoe, le tatou tamoe, e le faigofie. A o le finagalo lea o le Atua, ina ia i tatou tamoemoe ma tapena i tatou, aua le ala lea tatou tamoe. Ia, o lau atu lea. Amen. Manaia, manaia faasoa. Malo Soalo. Manaia ia aua o lea toe maua ai si ou manatu lea faapea e faamalosia e Keriso lo tatou agai. O taufetuliga lea tatou te taufetuli ai. Aua ne i aua e te manatu o ngai ke ka moe anga o. Leai, leai. E ke mafaufau loa faapena, e vave ana po. Vave, vave ana e faavaivai. Ai e iloa, o lo tamoega le te, o le tamoe le te tamoe ai. O le e faatasi le agaga o le Atua. O le e tatou te tamamoe faatasi. O le te tamoe oe, a la e faamana e le Atua oe. Avatu e le Atua le Atua ia te oe le mana ina ia e faagaoioiga ai. Oa, galuega aloa mai fai tau taumafai le fili e faalavaau mai ia te oe. A pei ona tatou vaavaai tusi faitau fai mai uma ona fatu ia te oe le le mana a ina ia faatoilaloina ai le fili. A tatou vaavaai foi la i ai a mai le tusi a Kenese oo lava tusi mai le i faaaliga. Lo taua mai ua leva na faiina tiapolo. Ua leva na faatoilaloina e le Atua tiapolo. A le mafaufau o le tagata, e le mafaufau o le tagata e faavaivai loa pe ae le ae leai, ua leva ona faatoilaloina e le tiapolo. A pau lava le mea tatou tatau ona tatou fai, o le faalagolago ia Iesu Keriso. Pei ona aumai le Filipe 3 4 13 a fai mai, ou te mafaia mea uma i le faatasi mai o le Atua ia. Tatou te mafaia mea uma i le faatasi mai o le Agaga o le Atua ia te i tatou. E oo foi la le taufetuliga lea tatou taufetuli ai, tatou te mafaia ona tatou oo i le tini, i le tini, aisea? O lea tatou te tamomoe faatasi. So faasoa i. Ia lelei, manaia, malo Filimona mo le faasoa. Aua ne i o tatou manatu na o i tatou e tatou tamoe, pei ona e saunoa. O le manaia ia o la e tatou tamoe, a o la e i ai ma Iesu. Na e i ai Iesu i lau tamoega. Aua ne i ne i faapea ua logi oe. Amen. Aua ne i e faapea ua tatou manao i tatou. E fai loa i le malosi. E fai loa i lo tatou iloa ma lo tatou poto. Ua le aoga, ua le tau tatou tamoega. Ae ia tatou manatua, o lo o i ai Iesu i le tatou tamoega. E te iloa oe manaia e o le ata foi a tatou matamata atu i tulaga vae foi e Filimona. Ia, ia, ia. Alu alu lava e tofa vae vae toe mua. Amen. Tatou manatu mai, a te ofi mai, la ua sii e Iesu. Yes. Hallelujah. Tatou iloa le tatou tamoega. Uso, tuafafine, tama ma tinā, o lo o tatou tamomoe o lo o i ai Iesu. Aua e te pule, ae pau, na te faatu ia te oe, na te faatu ia te i tatou. Ina ia, ia tau le tatou faamoemoe ma le tatou tino. Aua e pei o le matala, e le faigofie le tatou tausiga. A o mea na e tatau ona atoatoa i tatou tatou tausiga ma le tatou tausiga. A i mea na e fai mai le aposetolo ia Timoteo i se tusi. Faasaga le faitau, faasaga i le apoapoai atu, faasaga i le aoao atu, seia oua, seia ou alu atu. Manaia, manaia, o lau tamoega lena. O lona uiga e tatau ona i ai mea na ia te i tatou. E tatau ona i ai mea na ia te i maua. E tatau ona i ai mea na i tagata uma. Ua e tamomoe i le ala lea. Ina ia, ina ia tatou maua le taunu ma. ma le faamoemoe o le tatou tausiga. Ma fesoasoani atu lea Fuimaono. Amen. Malo viia le Atua, amen. Aua manaia lou faasoa, aua e soo lelei lava lou faasoa ma le isi manatu lea ua Ia lelei. Vaai, faalagolago i le malosi o Keriso. Ae aua te faalagolago Malie. Ia lelei. Amen. Ia le Atua. A toatele o tatou, toatele tatou faalagolago lava o le tatou lava malosi. Ae gata ia te i tatou, e manaomia i tatou le faalagolago ia Iesu Keriso. Amen. Aua te manatu e te faia mea uma. O oe o au lava, tele o tagata mai taimi nei, a talanoa mai, o au na faia le mea lea, o au na faia le mea lea, o au, o au, o au. E gala ia te i tatou, o le viiga e fai o le faafoi le Atua. Amen. Pe ona pe o le galuega lea ou te i ai, a o le fauina o fale. A o te faafetai au i le Atua ona i aso la a fai se galuega masani o au, o au, ae ina ua malamalama le loto ma malamalama le mafaufau, o le taleni e mai le Atua. O le taleni e mai le Atua, a mai le Atua ina ia fai galuega. Ua nofo mafaufau ina ua uma na fau ma isi fale ia na matou fauina. Ou toe mafaufau lava au, a faapea i le Atua, Tama, a fea na ou faia ni mea? Ae fai mai le Atua, tino lea na le noa ma le mea alofa no. E le mafai o le fai se mea. O ina whakamaulau le loloto i le Atua pe Tama, faafetai. Faafetai ona o se mea alofa ua e aumaia, e le gata foi lea o le poto ma le mafaufau o e aumai ia tau mafai ai na faagaoioiga nei galuega. O nei mea uma a tatou vaavaai, e toe uma le viiga. Aua nei e faapea o e le iloa, o mea uma na aumai e le Atua ia te oe, ina ia faaaogaina ina ia faaale ai ona vavega, faaale ai mea mamana o le Atua. Aumai tala Tusi Paia, faaaoga e le Atua mea valea ina ia faamamaina ai mea mea malolosi. A tatou vaavaai ai la, aemaise lava ia tagata Pasefika, le faaaogaina o le Atua o nei tagata Pasefika aua le so se mea lava, siosiomaga, o so se galuega lava a tatou vaavaai, ua faamanuia le Atua i lima o tagata. A tatou vaavaai foi la, a lana faamanuia le Atua, a ina ia iloa e tagata ona toe faafoi. Faasoa foi. Ia le Alii. Manaia. Manaia Fuimaono, masalo lea ua ta oo atu i le tatou taimi. Amen. Ona o tulaga o le tatou polokalame ma le tatou auaunaga, viia le Atua. Aua pe tasi lea vaega i Tulafono o le tatou tapuaiga ma le tatou tamoega. Aua ina ia faapea ona tatou tamoe mai le Atua le poto ma le mafaufau lelei. O tatou te le se tamoe. Amen. Le se tamoe. Ia foi le fatula o tala o Tulafono ai o le tamoe. Yes. I Tulafono. E le mafai ona e tamoe tamoe e alu lelei le isi tagata. That's right. E le mafai ona e tamoe tamoe e oso ese. So se mea tatou i vaai atu e foi le malae lakapi. Ana faatu kou. Ina ia tini ia. Yeah, that's right. E le faapea e pei o taaloga a tagata foi ua ua latou avatu se i tulou Samoa ma le gagana. E tatou solo alu se mea sikoa ai. That's A right. ua i ai lona tini, ua i ai lona faamoemoe, ua i ai le mea sikoa i ai. Yeah, E that's faapena right. uma le tatou tamoega, o le poto ma le atamai mai le Atua. Ua aumai e le Atua ia i tatou ina ia, e pei ona e saunoa, ua aumai le poto ia te i tatou le mafaufau tagata, tatou te tamomoe ai, ina ia tatou tamomoe ma le tatou iloa, a tatou ai i taaloga le lakapi, ua tamoe tagata uma na o ina lelei, uma le training, ua uma ua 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 tamoe, a ua tamoe i le poto ma le atamai. Kami kami a e iloa le mea, alu sikoa lelei le mea tau, e le faapea tamoe tamoe alu le gauti, tamoe mai ai, e leai sa, au te oe, au te oe ma le tamoe. E faapena pe o le ata lena, ta te vaavaai atu, ta autu ma le ta auaunaga lenei afiafi i le tulaga o le upu a le Atua, ta mamoe i le alatanu ua saunia Iesu mo i tatou. Na au atu lea. Hallelujah. Amen. Te loa tatou taunuu mai foi i le faaiuiu o le tatou Amen. O le luitau lava, o le luitau lava, o le tatou aiga kerisiano tausisi, tamoe pea ma punouai. Amen. E i ai le tau o tapenaina i le Atua mo i tatou. Amen. Pau lava le mea e manaomia i tatou ona fai, o le tausisi pea. Onosai pea i ngā o awhita, o awhaigata e ui ai tatou. Ia iloa e i ai le faamanuiaga, e i le, e i le, e i le au, e i le, le uiga, e i le mea, e i le auala sa tatau ona e ui ai na faigata. Aua e i ai faamanuiaga i tua atu o nā faigata. Ai manaomia ne e uia. Manaomia ne e uia. Hallelujah. O le faamalosi na naga nei, a mo'i tātou lenei itula. Tausisi pea, auā e i ai le, i ai le tau, tausisi ina ia e maua le tau. Tamoe pea auā e i ai le taui o le tau. E i ai le taui o le tatou tau. Amen. Amen. A faapea o i ai se isi o o vaavaai mai foi po o maimoa mai foi i lenei faasalalauga po o lenei polokalame, a ua e iloa ua i ai se taimi ua e faavaivai ai po o i ai foi se taimi ua e faamumulu ai. A o le avanoa lenei po o le taimi lenei e mafai ai ona e toe faapea, Tama, lea ua toe sauni lou auauna e toe tamoe. A lea ua toe sauni lau auauna e toe oso i luga i le fua, o le a toe alu, a o le a toe tamoe. A pei ona tatou, pei ona pei o le faamalosi i lenei i lenei afiafi a aveese le agasala ngai a afai te manao ni ia sao lau vaai aveese mea ngai faalavelave i lou i lou i lou i lou vaai agai i Iesu. Amen. Pei ona tatou vaavaai, aua te toe vaavaai i mea ua tuanai. Amen. Aua foi toe vaai i mea ua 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 pasi. A ia sao lelei lau vaai. Aua o le taimi lava e sao ai loa le tatou vaai, o na le a tatou vaai ai, lea, le Atua lea e faatali mai le isi tua. Mai ia, le faatali mai ia ma le pale. E pale faapaleina i tatou. Ae pau lava, pau lava le mea e manaomia i tatou le tagata Kerisiano, o le fai, o le taunuu i le tino. Taunuu i le tino aua ua i ai, ua i ai le nuu ua faapea ona tapenaina e le Atua mo oe ma au. Pei pei ona tatou talatalanoa i le tele o taimi, o Seuli le isi mea na faia mo oe. Amen. E faapea o Seuli o le se mea na faia mo le tagata, leai. E le i faia e le Atua Seuli mo le tagata, na faia e Seuli, e le Atua Seuli o agelu a ma le tiapolo. Amen. A o le ola e faavavau, o i la, o i sa tapenaina e le Atua mo oe ma au. Amen. Afai tatou te fia oo i le ola e faavavau, ma tapenaina se talo e faapea na, tatou talo faatasi mai ai. E le o le igoa o le ekalesia, a o e tatou te oo ai i le ola e faavavau. A pei ona tatou vaavaai o le suafa o Iesu Keriso tatou te oo ai. Me o lo o tuitui o ia i le faitau. A, o ai se tala, a, matalie o ia, fale o ia faatasi. A, o le faamalosi foi lena a i maua i te tatou, i totonu o tatou polokalame. A, talia Iesu. Talia Iesu. Avea o ia ma ou alii ma ou faaola. Uma loa lea. Faataga Iesu ina ia faapea ona lua o faatasi mai. Amen. Te fai atu ia te oe, o le taimi lava te faatagaina Iesu e lua te o faatasi mai ai. O a vaivaiga, o a le a faalavelave mai, e te manumalo ai se a? Aua ua e manu, ua e maua le na manumalo. Amen. Taimi lea e ifo mai o tatou mata, o le a fai le tatou talo o le faaolataga, ia faataitai faatasi mai ai. A, ia tatou talo. Le Alii Iesu, Le Alii Iesu, ua ou sau i ou luma i le aso nei. Sau i ou luma. Ua ou tautino atu. Ua ou tautino atu. O au o le tagata agasala. O au o le tagata agasala. Ua ou talitonu. Ua ou talitonu. Na e maliu mo au agasala. Na e maliu mo au agasala. Ma e toe tu mai. Ma e toe tu mai. Ma aumai le ola e faavavau. Ma aumai le ola e faavavau. Ou te tatala atu nei lou loto ia te oe. Tatala atu lou loto ia te oe. Me faamagalo mai. Faamagalo mai. Sui au. Sui au. Ma faafou au. Ma faafou au. Fesoasoani mai i lau tamoega i lenei. Fesoasoani mai i lau tamoega i lenei. Me faapea na aumai lou onosai ma le olioli Ma le olioli. seia ou vaaia oe. Seia ou vaaia oe. Faafetai Tama. Faafetai Iesu. Amen. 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 Tolu e whā lava ni mea tāua o lo faapena luitauina ai le tagata kerisiano a e tatau ona faia. Muamua, faitau lou Tusi Paia. A, amen. Pau lava lea le auala e faapena luitauina ai oe e le gata foi lea. Pau foi lava lea le auala e faapena talanoa ai oe ma le Atua. Afai e te manao ina ia faalogo i le leo o le Atua, tatala le upu a le Atua. O ia o le a talanoa mai ai le Atua, faamalosi mai ai le Atua ia te oe, aua le tatou taufetuliga lea tatou taufetuli ai. Lona lua, tatalo. E mea tāua le tatalo. Aua tala Tusi Paia fai mai e i ai le mana i le tatalo. Amen. O a faafitauli e feagai ma i tatou, tuu i le Atua i le tatalo. Fai mai a e faafofoga mai o ia, fesoasoani mai ia te i tatou. Lona fa, anapogi. Amen. So o se taimi paganoa e faapea ne anapogi ai, a, ina ia faapea na fesoasoani mai le Atua ma faapea na fesoasoani i lau faigamalaga. Lona fa, so e se ekalesia o lo o faapea na lauga ai le upu a le Atua. A, a ma fai tala Tusi Paia e taua le faapotopoto faatasi, a, ina ia mafai ona faamalosi ai le isi i le isi, a, ina ia mafai ona luitau ai le isi i le isi, a, o le taua lena o le faapotopoto o le aiga o le Atua. Pei ona fai atu muamua, a, e le mafai, e le mafai o tatou ona o taitoatasi i se tamoega, e manaomia e tatou o le, o le, o le au, au faatasi, a, e manaomia le, le omai faatasi, a, aua mea o le tele o lima e mama ai se avega. Amen. Ia, o se faamalosi lena, e sisi. Amen. Amen. Ia, o le, o le auaunaga lena mo tatou i lenei itula, ae te iloa o le a tuuina atu i le aso le faaiu tatou i le tatalo, ia ona tau tatou tuumavae ai lea i lenei itula. Faaaloalo. Ia le Atua. Tatalo. Matou faafetai atu Agaga Paia i lau galuega i lenei afiafi. Matou te viia lava. Matou te ioe ma talitonu le mafai lava ona matou faia ma faataunuuina tau ma le lafu mai Agaga. A lenei foi auaunaga le Atua o lo o atu i tafa o lea itu o le vaega o le lalolagi. Ia le Alii. Fai foi se auaunaga ai lana faafofoga aemaise foi o le silasila muamua e i ai lau faamanuiaga. Amen. Ia faapea ona uluina tafolau lou finagalo ma lau loto o tagata uma. Tapena ma saunia i matou e ke tamoega ma ala ua matou tamoe mai le faigofie. A lei faamalosia i matou lou finagalo. Ina i te le matou tamoega ma le tau te tausimua i ai, o le ola e faavavau. Faamanuia mai lenei afiafi, faamanuia foi i ia Paulo Mikaele, lau faigaluega ma le TV Samoa. Ia o ai na foi o atu i lau Afioga le Atua i o atu i matou atunuu, so o se tafa o le itu ma le lalolagi. Amen. Ia faamanuia ia te ia le Atua. Agalelei faamanuia ua auauna aemaise o Ekalesia o e nofo tapuai. Ia i ai lou agalelei. Faamalosia tagata uma mo lau upu ma lou finagalo. Tapena i matou le lagi ma le ola. Matou tatalo faamanuia mai lenei auaunaga. Matou foi loa lau auauna ia Mike Greta, faamanuia ia te ia ma le faletua ia Sarah ma le auaunaga. Tonu au ki lagi i ai lou agalelei. Matou tatalo faamanuia mai lenei afiafi. E Atua, foi lou viiga ae tumau le tatou maa i le tagata o lou suafa Iesu. Amene. Amen, amen. Ia o le auaunaga lenei o Soatau ma Keriso, ia le atu foi, ia e manuia tele le vaiaso, Ia, vaiaso. Ia, o Iesu Keriso. Amene, amene. Ia. A soifua.